Ou te faatalofa foi i le maimoaga o le tatou atunuu, lenei foi ua tatou feiloai i le aso muamua lenei o le masina o Aukuso. Ia, malo le soifua maua, malo le folau, malo le pale i lo tatou atunuu e alo maia. O se faaopoopoga lenei o mea na tutupu i le aso ananafi, faasalalauina, ia, aua foi le nofo silafia o le tatou atunuu. E muamua atu i tatou tala, ua folafola le foi a le Taitai o le Vaega Faaupufai o le Samoa ua Potopoto le ono oo atu lea i le Tulafono o lana mataupu e pei ona i ai nisi o saunoaga o lo o faagau le malie ai le finagalo o le Taitai o le Malo Tausi e tusa ma ni saunoaga le Afioga i le Taitaifono Laaulialemalietoa Lealailatea Polataivao Fosi Smith e faapea o lo o tuuaia ai o ia i le maliu o le tamaitai tusitala polofesa. O se faaopoopoga lenei o le finagalo o Fiame. Ou matauina, o lea ua oo mai lava i sui o le atunuu, sa taitai, o e o lo o faamoemoe e toe fia tulai mai e taitai le Malo. O lea ua oo mai lava i lenei taimi, lea la ua saunoa i ai ia Laauli. Ma o le mataupu lea i le tamaitai polofesa, atonu o lena ua e silafia, na amata ona alia'i mai lea mea i se tusi a le tamaitai lea o Lise Schmidt. Tusi i le Ao o le Malo, tusi i le Loia Sili, ma faapea atu i ai, o lea sa ou faafesootai atu ia ia. Ona o lenei mataupu o lea ua i luma o le Faamasinoga, ou te faapuupuu atu. O lea ua molia nei le tamaitai lea, e tusa ai ma ana mau ia na momoli ai au i lana tusi i le Ao o le Malo ma lana tusi i le Loia Sili, ona ua le mafai ona faamaonia ia mau ia e aumai. Lea foi la ua fai ai moliaga. Ma o le tamaitai foi lea e tasi, o lea foi e molia i le isi mataupu lea e faagasolo nei i le Faamasinoga, o le fafau o faamatalaga e faasino i le maliu o le Taulealea o Ituau. Ua ou manatu, e mafai e lou tagata ona ou talia ia upu ma tala, ae le mama ia te au le tulaga o le tofi o lea tauaveina, e pei o le a tuumamaina i tagata ona faasaga ia faamatalaga le mafaufau, le anoano, tuga ma le mataga. A lea e silasila le atunuu, vaai a tatou fanau, ia aemaise o le Tulafono. Ma ou te manatu, o lea se i faamaopoopo lelei mai e faamaumauga o faamatalaga, ia ona fai lea o se fuafuaga. I nisi o tatou tala mai le Faamasinoga Maualuga lea o lo o faagasolo ai tagi a sui tauva e luiina ai le agavaa o le isi sui tauva mo le faiga palota, ua faaleaogaina e le Faamasinoga le talosaga a le Afioga ia Muaau Faalele Mary Faafouina Taeu, o le sui faaolioli o le Vaega Faaupufai a le FAST, e faasaga i le Afioga a Leatinuu Wayne Soialo, o le sui o le Vaega Faaupufai o le Samoa ua Potopoto. I taualumaga o lea mataupu na mafua ai ona taunuu se faaiuga a le Afioga Vui Clarice Nelson faapea foi le Afioga Leutele Mata Tuatagaloa, ona e le o i ai ni mau e lagolagoina ai le mau na tuuina atu ma le talosaga Muaau Faalele e faasaga i le lē ausia lea o aso atoa ai ma le monotaga a le Afioga a Leatinuu Wayne Soialo. Ae i le tagi la le Afioga a Leatinuu e faasaga agai ia Muaau Faalele, o lea na molimau tuufofoga ai ia Leatinuu i luma o le Faamasinoga, ma ia taua ai mai lava le tausaga 2022 seia oo mai le 2025, e leai se monotaga faalenuu na faatinoina e Muaau Faalele. E faapea foi i le monotaga a le Ekalesia, lea na taua e Leatinuu i luma o le Faamasinoga, mai lava i le na vaitau foi e na o le 2 tausaga ma nai masina e le atoa le 3 ma tausaga na faatinoina ai le monotaga faale-Ekalesia. Peitai, o lo o feteenai le mau o le Afioga a Leatinuu ma faamaumauga a le Ofisa o Faiga Palota e pei ona tulai ai le Afioga ia le Tamaitai Loia Sili Sua Helen Wallwork, lea o lo o i ai faamaumauga i luma o le Faamasinoga o le Afioga po o le nisi lava o matai e suafa ia Leatinuu o le afioaga lea na latou faamauina ma latou molimauina o lo o faatino monotaga a le afioga Muaau Faalele. E faapea foi i le faafeagaiga a le Ekalesia EFKS a le afioaga o Vailoa, le foi o lo o ia molimauina le faatino lea o le monotaga po o le tulaga o matafale a le tamaitai po o le afioga Muaau Faalele. O lo o faasolo lea mataupu i luma o le faamasinoga. Ae mo nisi o tagi o lo o faapena ona tuuina atu, ua faaleaogaina foi e le Faamasinoga Maualuga le tagi a le Susuga Paloa Louis Stowers, o le sui o le Vaega Faaupufai a le FAST, e faasaga lea i le Afioga Lealailepule Rimoni Aiafi. O lenei tagi o lo o faamanino ai i luma o le Faamasinoga le lē ausia lea o aso le pei ona faatulagaina i le Tulafono o Faiga Palota 2019, e tatau ona 350 aso e aumau ai totonu o le atunuu se sui tauvā. Ua faaleaogaina lea mau ma ua agavaa ai pea le tauvā ai lea o le susuga po o le Tofa Lealailepule Rimoni Aiafi. E faapea foi i le tagi a le Tofa i le Matua Ale Vena Ale, ua faaleaogaina foi e le Faamasinoga le tagi a Ale Vena Ale e faasaga lea i le sui o le HRPP, le susuga po o le Afioga ia Pepe Christian Fury. O le tagi o lo o faamanino foi i luma o le Faamasinoga e faapea e le o mafai ona agavaa Pepe Christian Fury i le palota e pei ona i ai aiaiga e le o ausia aso e tatau ona i ai i totonu o Samoa se sui tauvā o le a tauvā mo le faiga palota. I le mataupu o le Taitaifono, Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith, le foi o i luma o le Faamasinoga, ua tuuina atu ma ua faatulaga le Faamasinoga le aso 15 o le masina lenei o Aokuso, lea o le a tuuina mai ai le tali o lenei mataupu. O le mataupu o lo o tagi ai e le Afioga i le Taitaifono, e le o ausia tulaga o monotaga matai na latou faamaonia le tauvā ai lea o po le avea ai lea o Faaulusau Rosa Lavea, sui o le HRPP, o se sui tauvā mo le itumalo Gagaifomauga numera 3 mo le faiga palota lea o loma nei. I nisi o tatou tala, i le tulai mai ai o nisi o fesiligia, o nisi o aulagolago mai nisi o Vaega Faaupufai, o le faaaogaina o pasi e lua lea o lo o faaaogaina i le road show po faalauiloa a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o lea ua faaalia se finagalo po ua saunoa manino le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith, o ia o le Taitaifono o le Vaega Faaupufai o le FAST, i le tulaga e pei ona i ai pasi lea o lo o faaaogaina i le road show a lea Vaega Faaupufai. O se faaopoopoga nei o le saunoaga Afioga i le Taitaifono. Ia, o pasi nei a le Malo, o pasi na aumai i taimi o le tatou fonotaga foi ia o le SIDS. E o atu la i totonu ia le Vaega Faaupufai o le FAST, ua leva ona taatitia ma ua agai i le tulaga leaga sa i ai i Vaitele. Ia, o le taumafaiga la a le kamupani foi lea sa taumafai ai e aumai ia le vaalele tuusao lea na omai i Samoa, o le kamupani lena na latou faatalanoaina le tauaveina aua ua tele ina faaletonu taavale. Ia, lea la na ala ai ona mafua ona fai le aiaiga ma le Malo latou te tauaveina taavale, ia ma ave ai loa e taumafai se isi auala e faasaoina ai le tele o mea aoga, ua na o le fai lava ma faataatitia. A foi ua leva ona tau faatau e le taulia e le mananao ai nisi. Ia na sau loa lea o le kamupani lea faatasi ma le kamupani a Aggie Gray, ave faatasi uma pasi nei, 17 ea pe 18 pasi na ave. Ia, o le kamupani la lea na taumafaia vaalele, o le kamupani lena lea na hire mai ai pasi e lua lea sa faaaoga, Travel Focus. Ia, o lea la na ala ai ona aumai, fai uma labeling ma branding. Ia, o lea la e lisi ma hire i le taimi lenei e faaaoga, fai ai le campaign ia ma faasolo ai tulaga o le malaga. E ese ai lava pasi la sa ave i o ia Aggie Gray. A o pasi lava ia e lua lea sa ave e le kamupani lea a le vaalele tuusao, ia, lea sa ou talosaga i ai ia i latou e ona le kamupani, ia pe mafai ona faaaoga mo lenei taimi. I nisi o tatou tala, o le aso lea ua taualugaina ai le vaiaso e tasi, lea na faaiugafonoina e le Kapeneta tausi o le Malo o Samoa e faaopoopo atu lea i le i aoga uma i totonu o le atunuu e malolo ai ona o le tulaga o le pepesi ai o le faamai o le dengue fever. Peitai ane, lea ua faamauina e le Matagaluega o le Soifua Maloloina e tauala mai se tasi o faauluuluga o le vaega o le falemai ia le Susuga Papalii Ulugia Tito Kamu, o ia o le fomai o lo o avea ma pito i luma o le tulaga e pei ona aafia ai lo tatou atunuu e tali mai i le aafia ai o le atunuu i le faamai o le dengue fever, ua faaopoopo se isi toatasi ua fano le soifua ia i latou ua maimau soifua i le faamai o le dengue fever, ma ua atoa ai le toafa o alo po o fanau a le atunuu ua maimau soifua i le faamai lenei o le dengue fever. O se faaopoopoga nei o le finagalo o le susuga i le alii fomai, le Susuga Papalii Ulugia Tito Kamu. Vaiaso na mavae atu nei i clinic sa ia a le a pediatrics i le sifi ai le 8 i le taeao nai le 4 le afiafi e tai 200 tai 180. Ia peitai o lenei vaiaso, ia vaavaai foi ma le totoa, o le Aso Gafua na le 83, a ananafi na le 69. Ia e faapena ua amata ona pau i lalo fuainumera, a pea ua maua i le fiva ma le ai ma le inu, se i tulou. Ia e tatau ona faataele faainu le vai fiva ona aumai loa lea i le falemai. Aua e silafia foi e lau Afioga o la ua tatala 24 itula ia le outpatient taimi nei i lenei vaiaso atoa, ona o le tau togafitiga lava o alo ma fanau, ia po o se isi lava ua maua i auga o le fiva o ponaili. Ma le tatou tala mulimuli i le toai taunuu ai o le faalauiloa o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le itumalo o Sagaga 2 po o Sagaga le Usoga, lea na faatautaia i le afiafi ananafi i le eleele po o laufanua o le afioaga o Afega. Na saunoa ai le tofi faaolioli o le Vaega Faaupufai o le FAST mo le Faiga Palota o loma nei, le Susuga i le Igoamatua Fata Ryan Schuster, o vaega o le poloketi o le miliona e ao ona ave ai le faamuamua mo le manuia e le gata o aiga ae faapea foi le Ekalesia. O se faaopoopoga lenei o le saunoaga a le Susuga i le Tofi Faaolioli. E auga tonu lava le poloketi faamama avega mo aiga. Lea ua outou silasila ma outou faafofoga i le gavatau fou lea ua tapena le tatou aiga, ua 2 miliona le tausaga. Puapua mai. 2 miliona le tausaga, 10 miliona i le paeaiga. Faafetai lau Afioga i le Taitai, ia ma le tofa mamao e ala i lea tulaga. Afai e aumai le tou faatuatuaga le paia i le itumalo, pe ou te valuvalusia foi aa o le laau i outou paia ma outou finagalo, miliona tala faaagaga mo aoga a tamaiti aemaise galuega a Ekalesia. Lou itumalo e, e le toe alu se tupe se matua se resitala fanau pe a manuia le faamoemoe. E le toe faia foi tatou tausaga. Ua lava ma totoe le miliona, 10 miliona. Aumai le isi miliona lea faasoasoa i aoga fanau. E oo i tatou fanau universite, e le toe totogia e matua ni pili. E le toe totogia. Pau le aiaiga, a uma le tausaga e tasi, o la e lava faamanuiaina, toe faaauau le isi tausaga. Ae a uma le tausaga la e tietie pasi, ia ona malie laia, ua faamuta i ina le faamoemoe. A o le naunauga lena, faamama-avega i matua. O lea ou te tautala o au lea ou te matou te galue i Malie, e $10 le tausaga. Pau lena o le lesitala a fanau i Malie lea e togi i le aoga. Ia, ta te alofa i isi matua. O le mea lea, e le toe alu ni tupe i tulaga ia lesitala. Faafofoga mai foi susuga i faafeagaiga o le itumalo, faaagaga pea le vaega lea o le miliona, ia aua le talosaga paia o Ekalesia. O le isi lea vaega e maua uma ai lava tagata o le itumalo. Tatou Ekalesia, puapua mai, patupatu mai. Ae le i taualugaina tatou polokalame o Otootoga i lenei taeao, na maua le avanoa sa fesiligia ai ia finagalo o le atunuu i totonu o le taulaga e faapea foi le nofoaga o le Palasa o fale faatali pasi o totonu o le maketi ma so o se nofoaga e oo foi i nisi o le mamalu o le atunuu i luga o pasi. Na fesiligia so latou finagalo po o fea malifa i ai le latou faatuatuaga po o Vaega Faaupufai e lagolagoina e tatau ona tulai mo le taitaiga o le tatou atunuu i le maea ai o le faiga palota o loma nei. O lea na faamauina ai o le Vaega Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e 89 le aofai o i latou na lagolagoina lo latou finagalo. A o le Vaega Faaupufai o le HRPP e 54, 54. O le Vaega o le Samoa ua Potopoto po o Samoa Uniting Party lea ua faamauina e 28 i latou na lagolagoina e ala i lo latou finagalo e tatau ona tulai mai le Vaega a le Samoa Uniting Party mo le taitaiga o le atunuu. Ae mo isi Vaega Faaupufai e le i afea i se finagalo lava o lo tatou atunuu. Taualuga tatou pokalame o totoga, manuia tele lenei aso tatou feiloai i le aso taeao e taualuga ai pokalame. Soifua ma ia manuia.